Po śmierci Stalina i przemianach politycznych 1956 roku nadeszła odwilż, która umożliwiła oficjalną reaktywację kaszubskiego ruchu społeczno-kulturalnego. W grudniu 1956 roku Jan Trepczyk znalazł się w gronie osób reaktywujących Zrzeszenie Kaszubskie, organizację, która wkrótce przekształciła się w obecne Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie. W uznaniu autorytetu i dokonań wybrano go pierwszym prezesem oddziału zrzeszenia w Wejherowie. Trepczyk z zapałem zabrał się do pracy. Pozyskał dla organizacji siedzibę w centrum miasta i rozwinął szeroką działalność kulturalną. Organizował przedstawienia teatralne po kaszubsku, występy chórów i zespołów ludowych, prelekcje i odczyty, a także wystawy popularyzujące sztukę ludową Kaszub. Dzięki niemu Wejherowo stało się prężnym ośrodkiem odradzającej się kaszubskiej kultury. Niestety, pod koniec lat 50. władze komunistyczne PRL zaczęły patrzeć na aktywność Kaszubów podejrzliwie. W 1961 roku doszło do tzw. sprawy zrzeszeńców. Grupie czołowych działaczy kaszubskim, tym Trepczykowi,